Къе, 14 лагьай мартдиз, Центральный библиотекадин читальный залда вири дуьньядин дидед чӀаларин йикъаз талукьарнавай мярекат кьиле тухузва. И сифте мярекатдин сифте кьиляй чна мани тамамарзава, «Дидедин чӀал». И сувар малумрайди ЮНЕСКО-дин генеральный конференция. Адан мурад-метлеб халкьарин чӀалар ва культураяр хуьн ва вилик тухуниз куьмек гун я. Шак алач, им дуьньяда гъвечӀи чӀалар гьатнавай чӀуру гьалдал фикир желбун патал, абур чӀехи чӀалари эзмишуникай, тар-мар авуникай хуьн патал авур эвер гун я. Ада гьар са халкь, гьар са кас вичин чӀалан къайгъуда хьун пак буржи тирди рикӀел хкизва. Виридаз ашкара я, дуьньядин сергьятра гьар са вацра са чӀал терг жезва. ЧӀал амачирла, халкьни амукьдач. ЧӀал амукьунин кьилин шартӀ адал рахадайбур хьун я. Вири лезгийри и кардиз яраб фикир гузватӀа, гьайиф хьи, ваъ, гзаф дуьшуьшра чун чи чӀалав лап кьама ялар аваз къадирсузвилелди эгечӀзава. Эгер чи халкьдин са бязи къатар, векилар сад-садав рахадайла, маса чӀалан гафар гьикӀ ва гьикьван ишлемишзаватӀа, къерехдилай садаз ван хьайитӀа, адан вилер мягьтелвилелай дуьздал акъалтда. И кар шаир Байрам Салимова хъсандиз кьатӀунна, вичин шииррикай сада эпиграмма яз къалурнава. Лезги чӀал гьикӀ вилик физватӀа. Зун публично оскорбитьна а сада свадьбада любимый дочь тухузвай. Ада народ собрать хьанвай чкада родной язык не знаю лугьузвай. Лугьузвай хьи, родной чӀал чир тавуртӀа, урус чӀални невозможно усвоить. Бес кто я кьве чӀаланни гъавурда авай ийиз кьве языкни удвоить? Лезги чӀалал газеты не читаю. Ну что, это есть чӀуру кар. Ложь не люблю, правдой я питаюсь. Я лезгинка, куьн я вири урусар. Лазимвал авачиз маса чӀалан гафар ишлемишунихъ галаз женг чӀугун гзаф халкьарин тарихда хьайи кар я. Месела, француз чӀалал рахадайла, инглис гафар ишлемиш тавун паталай тухузвай женгинин кьиле президент ава. Польшадин сайтда рахадайла, нагагь маса чӀалан са гаф ишлемишайтӀа, адавай пулуналди жерме къачузва. Исятда чӀалан патахъай гаф гузва за Агъа СтӀалрин мектебдин муаллим Набиева Забида Тагировнадиз. Чи лезги халкьдиз са хъсан мисал ава. Дидедин чӀал тийижир инсан чӀехи бахтуникай магьрум жеда. ЧӀалаз гьуьрмет авун гьар са касдин буржи я. Алай вахтунда хайи хуьрерин мектебра дидед чӀалаз важиблу фикир гузва. И кӀвалах чаз телевиденидай мукьвал-мукьвал хайи лезги чӀалал кьиле физвай мярекатри субутарзава. Гьахьтин ачух мярекатрикай сад къе Центральный библиотекадани кьиле физва. Гьаниз килигна, гьуьрметлу аялар, чӀал жуван хайи диде хьиз, хайи ватан хьиз, хайи хуьр хьиз кӀан хьухь. ЧӀал чи дамах, чи даях я. ЧӀал хуьр. Хуьряй шегьердиз фейила, рикӀелай алатда вири. Хизанда куьн рахадайла, рикӀел хуьх лезги чӀал милли. Гьикьван яргъа хьайитӀани ватандикай хайи жуван, квез зегьметар гайитӀани, геле аваз хьурай чӀалан. Сад лагьай гаф балад лугьур, лезги чӀалал диде хьурай. ЧӀал хуьзвай чи балайриз Аллагьди сагъ чан, бахт гурай. Ша вирида чӀалан дерди авуна ам дири хъийин, гьар са кӀвале, гьар са касди хайи чӀалан къанажагъ хуьн. Дидед чӀал, дидед чӀал мани я, дидед чӀал зари я, шуршурзавай булах я, Лезгистандин дамах я, гатун юкъуз шагьвар я, атир галай марвар я, къаз акъатай никӀер я, зулун беред бегьер я. ХъуьтӀуьн къаял кавал я, чи уьмуьрдин садвал я, шиирдавай цӀарар я, аялдин сифте гафар я. Зи хайи чӀал, хуьда за вун акал хьиз, чи дидейрин рикӀе авай хиял хьиз, хуьда за вун багьа-багьа са затӀ хьиз, шадвилерди гъиле кьадай таратӀ хьиз. АватӀани гьар са хизан патарал, агудзава вуна чи рикӀ, лезги чӀал. Хуьда за вун манидалди рикӀел гъиз, цаву вичин къужахдавай гъетер хьиз. Ван аваз хьуй чи дагъларин рекьера, аялринни чӀехибурун рикӀера. Лезгинкадин макьам галаз чи гафар, бахтлу хьурай куьн гьар са югъ, лезгияр. Зи лезги чӀал, зи лезги чӀал, вун зи турни къалханни, катарайда жедач мезни кӀалханни. Зи лезги чӀал, вун зи тӀални зи кӀвални, течирайдахъ жедач са шел-хвални. Зи лезги чӀал, вун зи духтур-дарманни, хиялдай кьван вакай я зун пашманни. Зи лезги чӀал, вун зи мезни терезни, мад лагьайтӀа къеневай зи нефесни. Зи лезги чӀал, пак муьгьуьббат заз кӀани, вакай хьурай гьар садаз вини нини. Зи лезги чӀал, вун зи уьмуьр ахварни, рикӀин шадвал, зи вилерин накъварни. Зи лезги чӀалан къуват, тӀвар-ван авай алим хьайила, тарсар гудай муаллим хьайила, уьмуьрдин рехъ, илим хьайила, бес им чӀалан къуват тушни? Хайи диде хьайила лезги, кӀан жедачни миллет вири? Сад хьайила чи хесет, иви, бес им чӀалан къуват тушни? Лезги жував хьайила таниш, икьван чӀавал тахьай дуьшуьш, кӀанда ийиз къужахламиш, бес им чӀалан къуват тушни? Зи дамах я. Зи лезги чӀал дидедин чӀал ширин тир. Шалбуздагъдин синерал ви ван алаз, Бакудани, Къусардани, Ширванда, Эминанни Сулейманан чӀал аваз. Дидедин чӀал гадармира, шад жедач, уьмуьрда куьн пашман жеда, лезгияр. Ядрикай квез уьмуьрлухда кӀвал жедач. Йикъар-йисар алатайла, на уьмуьр заз багъишна, диде, ви чӀал къурбан хьурай гелер аваз беридра. Дидедин къужах кьакьан тах я, чун уьмуьрдиз акъудзава. Диде гаф хъвер зурба бахт я, зал кьулав агудзава. Диде мани кьепӀин лайлай, диде гъиле некӀеда тир, бахтлу я кас диде галай, гечиз жеда адан къадир. Диде, диде, ви гъилерин чилер рикӀелай алатдай туш, нурарикай ви вилерин бала-дердер хкатдай туш. Гатфар зул кьуьд диде чӀарар, вуч фад абур рехи хьана, диде, на заз гана тарсар, къе зун валай чӀехи хьана. Урусрин шаир Тукая кхьизва: Зи хайи чӀал, гуьрчег чӀал, диде-бубадин чӀал, дуьньядин винел зун еке дережайрив агакьрай чӀал. И гафарихъ еке мана-метлеб ава. Лезги чӀалан гегьеншвал, гуьрчегвал, аламатар, адан девлет, къуват, дамах, намус чаз лезги чӀалан мисалрайни аквазва. Шаиррини, писателрини чпин эсерра мисалар гегьеншдаз ишлемишзава. Етим Эминан ТӀарун стхадин шиирда са куплет михьиз мисалрикай я. Кьежей мез я, кӀани патахъ рахада, гьарда вичин кар вичиз аквада. Кьел гьи касди неда, гьада ядни хъвада. Сирке туьнт жеда, къапуниз зарар жеда. Мисалар квачир чӀал дагъвийри кьел квачир хуьрекдив гекъигзава. И жигьетдай мисалрихъ иллаки зурба метлеб ава. Абуру инсандиз ахлакьдин, гуьзелвилин, зегьметдин тербия гузва. Адан зигьин ва чирвилер артухарзава, чӀал гуьрчегариз куьмекзава. Ингье куь фикирдиз са шумуд мисал гъизва Центральный библиотекадин методист Алхасова Наидади. ЧӀалан сагъди хьунухь герек я. ЧӀехидан гаф атӀумир. Гафуни гаф хада, рахунри чӀал. Гафуни турунлай зурба атӀудач. Гаф яцӀу, рахун куьруь жен. Гафуни тӀар тийидайдаз лашунини тӀардач. Гзаф чӀалар чидайдавай векьер кьаларихъни рахаз жеда. Ватан авачирдаз девлетдини тӀям гудач. Ватан авачирди авара жеда. Ватан авачирди уьмуьрлугъ бахтикъара я. Ватан садрани маса гумир. Ватандивай хьайиди чандивай жеда. Ватандин къадир гъурбатда чир жеда. Ватандин тагьсиб игитди хуьда. Дидени ватан са гафар я. Жуван хайи ватан кӀан хьухь. Гила чаз мугьмандиз атанва Агъа СтӀалрин школадин аялар. Гьабуру чаз шиирар кӀелда. Лезги хуьре кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи дидедихъ чӀал амай кьван, сагърай лезги халкь. Зун лезги я, лезгидин руш, лезги чӀал зи рикӀиз я хуш, за хуьда зи дидедин чӀал, заз багьа тир лезги чӀал. Зи лезги чӀал Дагъустан зи ватан, гуьзел цуьквер, гуьрчег чуьллер, авадан. Зун лезги я, куьн зи вахар-стхаяр, чан сагърай куьн, чан зи диде-бубаяр. И дуьньяда бахтар гурай зи халкьдиз, гьар са аял чӀехи хьурай кьегьалдиз, Дагъустанда эквер хьурай, гъетер хьурай, гьар са хуьре, кӀвале гьамиша мехъер хьуй. Зун са гъвечӀи руш Саида я, лезги чӀалал рахазвай, ам зи хайи дидед чӀал я, заз багьа тир лезги чӀал. И дуьньяда виридалайни заз багьа я зи диде, зи буба, зи вах, зи стха, зи лезги чилин гьава, зи хайи чӀал, зи ширин чӀал, заз играми тир лезги чӀал. Лезги чӀал. Заманайрин атӀуз яргъал мензилар, вун я дердер авурди чи кьезилар, дуьньядал халкь авурди чи несилар. Сад Аллагь, сад вун я, азиз лезги чӀал. Аллагь сад я, диде сад я, чӀални сад. Ватан сад я, тӀварни сад я, кӀвални сад. Чи рикӀерин хъверни сад я, тӀални сад. Вирт хьиз ширин затӀ я мециз лезги чӀал. Вун чи рикӀ я, вун чи акьул, мез я чи. Вун галачиз амай бахтар квез я чи. Гьам межлисда, гьам женгера сес я чи. Галат тийир, гъалат тийир лезги чӀал. Дидеди хьиз чун хайи чӀал, хвейи чӀал. Гъалибвиляй гъалибвилик гъайи чӀал. Чун гьамиша буржлу я ваз, хайи чӀал. Гьиссер дерин, сесер ширин лезги чӀал. Хайи чӀал, мециз ширин, акьул дерин гьуьл я вун. Дустарив гуз вердиш эрчӀи гъил я вун, гьар меслятда, гьар межлисда кьил я вун. Женгералди намус михьиз хвейи чӀал, лезги чилин туьхуьн тийир рагъ я вун. Шарвилияр видалдихъ дагъ я вун, вун амай кьван лезги миллет сагъ я вун. Сад Аллагьди чаз бахтунай гайи чӀал, маса гана къачур тежер затӀ я вун. Лап Къуръандин гунагь квачир хатӀ я вун. Чан хьиз, рикӀ хьиз, чахъ авай тек сад я вун. Лезги миллет бахтлувилихъ гъайи чӀал. Фейзудин Нагъиев, «Зи къадим чӀал». Зи къадим чӀал, лезги чилин мерд булах, Эсилрин ирс, дидед мани, руьгьдин ах, тайифайрин ваз дуст гьакӀ мидяй хьайи, гафар квавак ви рекьиз дуьа хьайи. Къуват гана на дидедин лайлайдиз, къуват гана на Шарвили баладиз. Лекьрен кьиркьир, къив лекьендин, машахдин, ширшир я вун дагъдин чарчар булахдин. Ви гьар са гаф са къизил я тӀимина, чӀагурна вун Сулеймана, Эмина. Шумуд рагъул авахьна ви булахдиз, вун бубайри дуьзмишна чи булахдиз. Кард хьана вун элкъвез чилел Алпандин, Куьрединни, Къубадинни, Ширвандин. Чил диде я, вун мани зи дидедин, сирлу кьисмет зи эхирдинни бинедин. Гатуз кьуьд хар кӀвадиз вер жедани гер, зулуз и чкӀар кӀвадиз къурмишнавани? Гатуз кьуьд хар кӀвадиз вер жедани гер, зулуз и чкӀар кӀвадиз къурмишнавани? Зи кӀвалин берекат вун я, лезги руш. Зи рикӀин гьерекат вун я, лезги руш. Зи кӀвалин берекат вун я, лезги руш. Зи рикӀин гьерекат вун я, лезги руш. Зи рикӀин гьерекат вун я, лезги руш. Зи кӀвалин берекат вун я, лезги руш. Лезги чӀалакай суьгьбет давамарда детский отделдин заведующий Загирова Тамума. Дидедин чӀал жуваз виридалайни багьа, играми тирди чна вирида гьисс ийизва. Зазни жуван дидедин чӀалал шиирар кхьин гзаф хуш я. Ингье ихьтин са шиир за дидед чӀалаз кхьенва. Дидедин чӀал кӀанда заз, жуван хайи диде хьиз, дидедин чӀал хуьда за жуван вилин нине хьиз. Дидедин чӀал вилер я зи экуь дуьнья аквазвай. Дидедин чӀал мез я зи ширин мецел рахазвай. Дидед чӀалал рахаз, хъуьрез за манияр лугьуда. Дидед чӀалал кӀелиз, кхьиз, алим тӀвар за къачуда. Ингье са чи лезги шаирри дидедин чӀалаз хъсан, рикӀиз гьиссидай шиирар кхьенвайбур ацӀанва. Ингье Абдул Фетягьа ихьтин са шиир кхьенва. Масан зи чӀал, асиррин рехъ атӀайди, авазва вун чи гьар садан нефесда, агъзур жуьре гафар гваз чал атайди, ви ранг, ви рангар гьич са чӀалални эвездач. Дидедин чӀал гьикьван назик, гьикьван азиз, гьикьван масан затӀ я. Гьар са аялди хайи чӀалалай, хайи чӀалан верцӀивал дидедин лайлайдилай башламишна гьиссзава. Халкьдин руьгьдин хазина чи чӀал я. Хайи чӀалай чаз гуьзгуьдай хьиз халкьдин виш асиррин тарих, адетар, дуланажагъ, ацукьун-къарагъун аквазва. ЧӀал квахьайтӀа, халкьни квахьда. Алай вахтунда алимрин фикирдалди дуьньяда 6000-далай гзаф чӀалар ава. Зи лезги чӀал цава авай са экуь гъед я. Ада гьар са лезги патал рапрапзава. Лезги чӀал несилрилай несилрал бубайрин акьул, камал, меденият, адетар агакьарзавай алат я. Ам хуьнни авуна кӀанда. Къе бязибуру лугьузва, урус чӀал, инглис чӀал чирайтӀа хъсан я, гьелбетда, чӀалар гзаф чир хьун лап хъсан кӀвалах я, амма жуван дидедин хайи чӀал чир хьун им гьар садан буржи тирди гьич садрани рикӀелай алудна кӀандач. Амма сифте нубатда гьар са касдин мецел хайи чӀал хьана кӀанда. Инал бубайрин ихьтин са мисал къвезва. Дидедин чӀал тийижир инсан чӀехи бахтуникай магьрум я. Азиз диде-бубаяр, куь веледриз сифте нубатда лезги чӀалал рахаз, кӀелиз чира. Гьатта атанва чи лезги чӀалан Сажидин муаллим, шаир, Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу къуллугъчи. Гаф гузва Сажидин муаллимдиз. Дугъриданни, дидедин чӀал гьамиша багьа затӀ я. Эгер чавай хъсандиз фагьумна хьайитӀа, дидед чӀал дегишар жеда маса чӀалахъ галаз. Но чавай диде дегишар жедач. Чавай ватан дегишар жедач. Чаз дидед чӀални диде хьиз, ватан хьиз масан я ва гьам хуьниз чун мажбур я. Алай девирда чаз аквазва хьи, неки дидед чӀалаз гьакӀ школада гузвай тарсариз артух яб гузвач. Дидед чӀал чирун паталди вуч авуна кӀанда? Дидед чӀал чир хьун паталди гьар са дидед чӀалан яратмишнавай шиирар, рассказар, махар, мискӀалар кӀелна кӀанда. Абур кӀел тавурла чаз чӀал чир жедай туш. ЧӀални литература абур сад-садавай къакъаз жедач. Шаиррин, писателрин эсерар, гьабур дидед чӀалан багъдин бегьер я. Дидед чӀал чаз шиирар кӀелайла, дидед чӀал чаз махар кӀелайла, мискӀалар, манияр кӀелайла, дидед чӀал чир жезвайди я. Гила хабар кьан чна, кӀелун исятда дидед чӀалал ни вуч кӀелзава. Ктабар акъудун четин хьанва, ктабар багьа хьанва, ктабар кӀелиз кӀанзамач. Вучиз лагьайтӀа исятда тухузвай къайда дуьз къайда туш. Виликан чи девирда 3 кепек, 5 кепек, вини кьил 10-15 кепекдай тир шииррин ктабар. Къе са шумуд виш манат пул гана ктаб къачуна кӀанзава. И ктабар акъудунни четин акъвазнава. ГьакӀ хьайила дарвал, ихьтин азиятар гзаф аватӀани, чун са чӀавузни дидед чӀалавай къакъатна кӀандач. Дидед чӀал диде я. Дидедиз яб тагайда, дидед чӀалазни яб гудач. Дидед чӀалаз яб тагайда, диде-бубадизни яб гудач. ГьакӀ хьайила чӀехибур хьайила бязи, за са шумуд сеферда ихьтин экъечӀна рахай чкаяр лагьайди я. Валлагь, совещаниера аквада чаз, са кьвед-пуд гаф лезгидал лагьана, зун ихьтин гъалатӀ акъатун паталди за, амма зи фикирар урусдалди лугьуда. Вун лезги я. Лезги чӀал вучиз рикӀелай алатзавайди, на вучиз гъалатӀ акъатзавайди? Вун экъечӀна мярекатда рахазвай кас, на аялдиз гьихьтин тербия гузва? Ваз ягъалмиш жез чӀал урусдалди рахазвайла, аялдиз лугьудач, зунни ягъалмиш тахьуй лагьана. ГьакӀ хьайила, азиз тир аялар, азиз тир дустар, вахар, стхаяр. Чун дуьньядал акъуднавайбур чи дидеяр я. И бахтавар, гуьзел дуьнья багъишнавай дидеди хурудлай некӀедихъ галаз багъишнавай чӀал вучиз ам рикӀелай ракъурзавайди я? Са чӀавузни лезги чӀални чирна, урус чӀални чирна, маса миллетрин чӀалар чирун, им еке тир бахтаварвал я. Гъилел вад тӀуб ала. Ибурукай са тӀуб атӀайтӀа, къулайсуз жеда ман, кӀвалах ийидайлани. Дидед чӀал гьам са тӀуб атӀай мисал я, гъил атӀай мисал я. ГьакӀ хьайила са чӀавузни дидед чӀал чирна лагьана, немецкий язык, урус чӀал чир жедач, абур жедач лагьай гафар тапарар я. Дидед чӀал михьивилелди чир хьайидаз, михьивилелди урус чӀални чир жеда. Гзафбур авайди я, рахадайла, валлагь, и гафуни гъавурда тваз, вучиз? Вун гьикӀ гъавурда твада, вуна аял чӀавалай башламишна дидед чӀал чир хьун патал газет кӀелна кӀанда. Газетда вуч макъала аватӀани, са зиян авач. ГьакӀ вахт ракъурдалди, муькуьдалди къачуз са затӀ кӀела, яб акала. И кӀелуни инсандиз зрение артухарзава. И кӀелуни инсандиз кӀелиз хуш жезва. Бязи вахтар жезва хьи, шаир кхьей шиирар кӀелайла, жувани са шиир кхьиз кӀан жеда. Радиода са хъсан ширин манидин ван хьайила, жувани гьа мани лугьуз ашкъи ава. ГьакӀ хьайила зи тӀалабунни я, зи минетунни я, аялривай дидед чӀал са чӀавузни рикӀелай ракъурмир, са чӀавузни регъуь жемир. Ваз эгер вун хайи дидеди, ам чи диде я лугьуз регъуьзватӀа, ваз регъуь хьана кӀанда и чӀалакайни. ГьакӀ хьайила диде ви вуч ятӀа, чӀални гьам я. ГьакӀ хьайила за инал эхиримжи ихьтин са гъвечӀи шиир кӀелда. Дидедин чӀал. Жуван дидед чӀал такӀанди лезги туш. Жуван бубад кӀвал такӀанди лезги туш. Жуван къамат таквадайди гуьзгуь туш. Гьахъсуз, гьахъ яз къаладайди гуьзгуь туш. Зун лезги я, Лезгистан зи ватан я. Зун лезги я, чӀални кваз зи руьгь-чан я. Лагьай чӀал туш маса чӀалар заз хуш туш. Я авачиз чандин ялар зун буш туш. Къуй гьар садаз дидедин чӀал кӀан хьурай. ТакӀан инсан дидедин чӀал къван хьурай. Мярекатдал атанва Абидин Камилов, Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу къуллугъчи, шаир. Гьадан са кьве гаф лугьурай лезги. Чухсагъул, зун шад я чи райондин центральный библиотекада чӀалаз, лезги чӀалаз бахшна мярекат тешкилна. Аялар инал чи вилик экъечӀна рахана, Агъа СтӀалрин юкьван школадин, гьакӀни Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин аялри хъсан устадвилелди кӀелна, рикӀ алайди аквазва. Гьакъикъатдани гьабуруз четинвилерни жезва, ина лагьайвал, ктабрин кьитвиликай. Гьа шиирарни чӀалаз бахшнавай шаиррин ктабар жагъурна, гьарна газетрай жагъурна кӀанзава. И жигьетдай чун чи ихьтин фикирдал атанва, чи Куьредин ярар общественный культурный центради, и чӀалаз чна Сулейман бубадиз бахшнавай шиирар, Етим Эминаз бахшна кхьенвай шиирар ктабар акъудна кьилди. Гьа и чӀалазни бахшнавай, чӀалакай кхьенвай са ктабни чна гьазурда акъудда, регьят жедайвал. ЧӀалан патахъай рахайла, гьелбетда, чи район вилик жергеда авайбурукай я, чи гьисаб кьурла магьал. Кьасумхуьруьн район, чи чӀал чиз квез, литературный чӀалан бинеда авазвайди я, кюринский диалект чи куьне патан диалект авайди я. ГьакӀ хьайила чаз чир хьана кӀанда, чун амайбуруз чешне хьана кӀанда. И жигьетдай авайвал лагьана хьайитӀа, гьакъикъатдани чи районда еке кӀвалах тухузва. Ина цӀи февралдиз 21 лагьай март, февралдин вацра мад тухвана чна ирид лагьай сеферда районрин уртах конференция чӀалан. Гьанал докладар, гьар вичи авай фикирар лагьана, кӀвалахни, секционный кӀвалах хъсанарна кӀанда гележегда. Гьанал авур замечанияр, нукьсанар къалурай, абур къейд авуна санал са фикирдал атана кӀанда. Гьанал зун алатай сеферда рахайди, исятдани куьрелди раханатӀани, авазва ихьтин гьабур кӀелзавайбур патал. Гьа чун журналистар, гьа чи газетда чун чахъ галаз гьуьжетдиз акъатзава, икӀ кхьена кӀандани, регьмет кидани, муькуьнатӀа бал са шумуд гафар ава, и са къайда са адал атана кӀанда. Гьа словарни арабир къалурзава, смотри, муькуьда, гьа са гаф са шумуд жуьреда. Гьелбетда, ЧӀал хуьн патахъай сифте нубатда муаллимрал екерал акъвазва, диде-бубайрал, кӀвале, школадиз фидай рекьера къвезвайвал урусдалди. Хьана кӀанда, урус чӀални чир хьана кӀанда. Жуван гьа са вахтунда сифте нубатда жуван хайи дидед чӀалан, инал авай дидедин некӀедихъ галаз, бедендик кужумнавай хвена кӀанда. ЧӀалаз инал кӀелнавай аялри авазва хъсан шиирарни, таъсир ийидай хьтин. Зазни кхьенвай са чӀал ава заз куьрелди, гьадал куьтягьиз кӀанзава, чухсагъул лугьуз кӀанзава мярекат тешкилайбуруз. Лезги чӀал. ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я, шумуд булах къвез ви вацӀу какахьда, хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я, чар булах я куркурдивди авахьдай. Виш асиррин ядигар яз атай чӀал, Мелик, Эмин, Гьажи Давуд рахай чӀал, Турани хьиз душмандин рикӀ атӀай чӀал, вун халкь хуьзвай чи къалхан, чи даях я. Вун шагьид я алпанвидин кьисметдин, вун сагьиб я сад Аллагьдин нуьсретдин, ивирар гвай цӀун халкьарин адетрин, чаз уьмуьрда рехъ къалазвай маяк я. Гьайбат вуч я гвай ви гьар са гафунив, дагъ атӀурвал Шарвилидин турунив, ваз тай авач сефт манидал лугьуниз, вун зи халкьдин ах, сабурни дамах я. Виш асирра мидаим хьухь, лезги чӀал, зи хайи чӀал, чи намусдин гуьзгуь чӀал, вун хуьн патал къурбанда за зи чан, цӀал, вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я. Вахт йигиндиз физва вилик, гьар цӀийи несилдал и дуьнья алатай несилрилай амай савкьват я. Ам чна мадни гуьрчегарна, хъсанарна, къвезмай несилриз тун чи буржи я. Лезгийрин чӀехи камалэгьли Алкьвадар Гьасан эфендиди икӀ лагьанай: Лезги халкь вичин чӀал вилик тухузвай халкь я. ГьакӀ хьайила, чун и гафариз гьамиша вафалу яз амукьна кӀанда. Лезги халкьдал гзаф бедбахтвилер атана. ЯтӀани вири четинвилериз дурум гана, вичин багъри ерийрихъ галаз сад хьиз чӀални хвена. Гьуьрметлу юлдашар атанвай, квез виридаз чухсагъул, куьне куь кӀвалахар вири туна, къенин чи мярекатдал иштиракна. Куь чан сагърай. Къе чаз инал лезги чӀалаз талукьарнавай выставкани ала, и чи аялрин далу патахъ инал. Гьа выставкадал чаз чи инал чкадин шаиррин ктабарни ала. Ша, буюр, кӀела чи библиотекадиз атана гьа ктабар. Гьанал лезги хуьрерикай, лезги халкьарикай, виридакай кхьенва гьа ктабра, лезги мисалар, адетар, вири чи выставкадал къенин алазва. Буюр, кӀела. Чухсагъул квез виридаз.